күн Үштін кин бұлында яу шыңлады Мәскәу білен қозан яуы күш сынады Таң атқанда Мәскәу яуы үстін қалды Бір Құдайым бәхе сақырын шулай қалды Қозан ханы бұ язмыштан ғибрет алды Аллаһыдан сынау түшкенін аңлады Соңғы тілегің бар ма деп хәбәр келді Хан патшаға ғызрым бар деп білдірді Қолғасының айванында хан көрінді Думбра шертіп уасиетін ол күйләді Думбра шертіп уасиетін ол күйләді Сихри мұңнар түрлі тарафқа яңрады Татар һәм рус ғәскәрләре тыптын қалды Татар һәм рус ғәскәрләре тыптын қалды Тыңлағанның баршалары тубықланды У тәқдірінің ашысына зар йығлады У тәқдірінің ашысына зар йығлады У тәқдірінің ашысына зар йығлады Екінші күй тыңлағанда барша шашты Кімі күлді кімі